Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Gepke giet har eigen gong. Witst noch dat Gepke juster achter op de biezem fan Wikje de Heks siet? En se wie hielendal net benaud, hear. Wat giet it moai hurd, Wikje! Rôp se. En Wikje hie sein dat se Gepke nei Bearelân bringe soe. Dat is in hiele grutte winkel mei allegear boartersguod. Sjoch, Gepke, dêr is it dak. No moatst fan 'e biezem ôfspringe, seit Wikje. Mar it is te heech, ropt Gepke bang. Nee, lit dy mar falle. Do bist in teddybear. Dy kinne neat brekke. Dat Gepke naam in sprong en. Oef! Dêr kaam se del op it platte dak fan Bearelân. No, no, hè? Hé, hé, dat, dat falt ta. Se faget har feltsje wat skjin. En dan sjocht se in deksel yn it dak. Dêr moat ik mar troch krûpe, leau 'k. Oars kin ik der net yn. En sa sit dat. Se tilt it lid op en lit harsels wer falle. Boem! Wer falt se op har gat. Oh, sjoch ris. Wat leuk! In nijenien. Ja, wa soe dat wêze? Om har hinne heart se allegear stimkes. Oh, gesellich, seit in rôs bearke. Mar dan stapt der in lilke pop op Gepke ôf. Sa, in nijen? Dy moat dwaan wat ik wol. Dat is de regel. Sjit op, kom oerein. Gepke sjocht him wat beteutere oan, wylst de oaren hoeden fuortslûpe. Wy kinne mar fuort. Ja, hy moat allegear fuort. Dan lit er ús teminsten gewurde. Flústere se. Mar dan komt der in auto oanriden mei in bloedgong. Bam! Hey! Dy rydt samar de lilke pop ûnderút. Ferbjustere sjocht Gepke dernei. Se snapt der net folle fan. Ik, ik bin yn Bearelân, mar ik wit net oft hjir wol sa leuk is. Miskien wie ik leaver by Bear Boeloe bleaun. Tsja. Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.